Mama, makhe silungeni mama. Silungele lenkonzo. Inkulu kangaka. Inkonzo yalamuntu. Uhloniphe kakhulu omama. Inkonzo yalamntu uwathandayo omama. Kaloku omama bami sikhumbuleni ngexesha uYesu angcwatshwa bakhona uMaria wasemagadala uMaria. Mama uJoka ngizawucela bomama ngicela umama uMasihlalo waseKapa. Mama uMbosile alight ikhandlela apha. Emveni kobe lighthile ikhandlela apha aqala ulikhanyisa kuwe ukuba nangabe umama uFounder bekhona kule ndawo ebezoliqala likhanyise kumama uFounder. Umama uFounder likhanyise kuwe lehle liye komama ngezantsi. Andifuni liqale kulo ngomama umoya wami uthi mandisho kanjalo namhlanje. Sicela mama uMasihlalo njengangoku light ikhandlela. Amen. Light kumama uMbosile. Bomama bamayongozi lula ke lena. Sizoyiqala inkonzo enzima. Kodwa inkonzo efuna mina nawe silungise inhliziyo. Masilungise inhliziyo zethu. Haleluya. Apha mama bathi xa behlabele. Baba nombuzo. Wokuba sizaliqanqa ngubani ngelitye. Ilitye ke bomama into enzima. Amen. Ayontilula. Amen. Kanti zoqala uvula lenkonzo. Masilungeni silungeleni lenkonzo bomama bami. Masithi nokuba umuntu obezela umqala. Ngakomphila umama. Kodwa ngawo lo mzuzu asusilityeli kuye. Ngoba ilitye liyingxaki. Amen. Ilitye livimbela ngosukwinto ezininzi. Aqinileyo. Haleluya. Bomama bami masikhumbuleni intokazi. Mama uDoctor eyayingumoni. Le ntokazi njengoba yayingumoni nje yamhlaba ngenyembezi esizayo uYesu Kristu uzaqhubeka yabosula ngenwele zakhe. uYesu akazange ayijaje le ntokazi kwizona eyayinazo. Haleluya. Wavela wayithanda wayiqalela izono zayo. Amen. Uba sibalekile mama bami. Yes. Kwinkosi engiyesu Kristu. Ungabaleki mama Mbosile efemelini yakho. Kodwa kulo Yesu. Amen. Sibalulekile. Amen. Nkosi yami. Babaluleke mama. Ngenye ilanga xa bebemlandela lo Yesu esiyamnqablezweni. Amen. Wathi uYesu wakuva isijwili. Haleluya. Wabheka wathi izinto ezininzi zaseJerusalem musalundilela mna silileleni nina nabantwana benu. Bomama bamandikenza into kanti safuna ukubonisa into thina singomama sibaluleke kanjani na kule nkosi inguYesu Kristu. Nithi kungangabaluleka emtshatweni wakho kodwa kule nkosi inguYesu Kristu ubalulekile. Ingabaluleka ebandleni lakho kodwa kule nkosi inguYesu sibalulekile bomama. Ndivamani bomama umoya kaThixo ingathi ngakhona phakathi kwethu kanti sizovulela ilizwi lakhe. Mama uva uArchbishop uJaka. Kanti sizovula ilizwi mama uJoka ngicela uma pha ecaleni kwami. Kanti sizovula ilizwi. Lalo muntu. Amen. Ugama lunguYesu Kristu. Ngizacela umama uArchbishop uJaka. Asinike umthandazo. Mama bami. Xa sizovula ilizwi. Baba Thixo ingcwele. Babona amandla isewethu nguYesu. Nakaloku nje ke Nkosi unguThixo. Ungula Thixo wakudala ngoThixo wangoku. UNkulunkulu othandekayo. Nakumama uClass. uVice Bishop. Umqeshwa kaThixo. Isicaka sakho. Moya oyingcwele. Ezawuthetha ke Nkosi. Ezawuthetha ngelizwi lakho. Moya oyingcwele. Fuli inhliziyo zethu, fuli ingqondo zethu, moya oyingcwele. Ndiyakumema njengoThixo, ndibambelele emvumelweni wengubo yakho. Moya oyingcwele, ndiyakumema njengoThixo, lehlela ngezantsi ngalo mzuzu. Masive wena ngenkosi, makathethiswe nguwe. Masingamameli ngendlela zakwanyama, simamele ngendlela zakwabona. Egameni lakho Yesu Kristu waseNazaretha. Amen.
Isifundo sethu sizawufumana kwincwadi kaMateyu. Inhloko ndaba ifundeka ngolu hlobo, uvuko lukaYesu. Kaloku ekupheleni kwesabatha, ekuseni ngelokuqala usuku lweveki, kweza uMariya wasemagadala nomnye uMariya ezokulikhangela ingcwaba. Zoliqengelwa ngubani? Welo Come on,